sa õpid jälle? Kui sa valmis saad, võiks parem mingit filmi vaadata? Aitäh sulle kõigepealt veest ja ma õpin eksamiteks. Mis asja juba? Nendel on nii palju aega ju. Tõsi, aga kes siis ilusate ilmadega toas ninapidi raamatus tahab istuda? Ja pealegi sessi ajal on palju raskem raamatu kätte saada raamatukogust. Raamatud? Mis asja? Mis raamat seal on? Social psychology. Kuule, mul läheb ka ju seda vaja. Okei. Okay. Kust sa selle raamatu said? Ikka raamatukogust. Raamatukogust on ju kinni. Sealt ei saa raamatuid. Muidugi saab. Tellid ja saad raamat ilusti kätte. Aga näita mulle, kuidas ma seda tellida saan. E-kataloogis tester, mis meil siin ees on. Lähed siia sisse, logid oma kasutajanimega sisse. Ma olen praegu sisse logitud. Ja siit otsid endale siis vajaliku raamatu. Sa soovisid sama raamatu, mida minagi on. Okei. Okay. Trükkime sisse siia. Social psychology. Ja see siis leiab vasted. Ja kui sa oled leidnud vasted või õige raamatu endale, siis 3 tunni pärast võid sa juba raamatukogus raamatul järel olla. Okei. Aga kui mul tuleb ette, et raamat on pakitud remondiaeks, mis ma siis teen? No kui raamat on pakitud, siis Tartu Ülikooli raamatukogus on siukene teenus nagu raamatukogude vahelaenutus. Ja sa saad tellida teisest raamatukogust selle raamatu, mis hetkel Tartu Ülikooli raamatukogus on pakitud. Ja muideks see teenus on täiesti tasuta sulle. Ah jah, ma olen Lutsu raamatukogus seinud küll. Jaa. Raamatu saad sa siis kätte akadeemia tänavapoolses sissepääsust. Sealt, kus vanasti käisid töötajad. Nüüd käivad seal ka, nüüd saavad ka lugejad sealt sisse. Lähed sissepääsust sisse, lähed teisele korrusele ja su raamat ootabki seal sind. Aga kas tõesti ei ole veel seal käinud? Ei ole, no kõik räägivad, et maja on kinni. Väga huvitav. No kõik räägivad jah, aga kui sa raamatutest ei õppi, kus sa siis üldse oled senimaani õppinud? No konspektist õppin ja internetist vahepeal ja. Internetist, jah. Instagram saab vist päris head inti või? Ei, no nii päris ikka ei ole. Okei. Kuule, aga ma pidingi täna kahele raamatule raamatukokku järgi minema. Tahad, tule kaasa. Oota, juba täna või? No üldse ei viitsi tulla täna. Lähme. Näed raamatukogu ka. Ja ma näitan sulle, kuidas see asi toimib. Okei, lähme siis. Lähme. Näed, siin raamatud ongi. E-listens ongi. Võtad laenutad Esterist vajalikud raamatud, tuled siia järgi ja võtad nime, raamatud oma nime järgi ära. Ja nii lihtnes ongi. Ja nii lihtnes ongi. Aga tegelikult ma tahaksin ikka raamatukogus õppida ka, sest et esimesel kursusel ma tegin seda kogu aega, aga nüüd ma enam raamatukogus õppida ei saa. Mis sa räägid? Saab ikka. Tartu Ülikooli raamatukogul on ju pop-up raamatukogu liivi tänaval. Kas sa oled seal ka juba käinud? Ja seal järgmine nädal on tulemas ööraamatukogu, kus siis tudengid saavad seal olla 9 südaööni. Ja kõigele lisaks pakutakse seal ka küpsist ja kohviga õhtu, nii et kindlasti tasub külastada. Aga näite siis see hoone ka muud. Jaa, lähme kindlasti. Täna on ilus õhtu.